sọ pé ó tù yí o má ṣe jẹ́ kóun ní kòrò létí wọn. ó tún ti yá kálọ́jọ́ ìbí tòní o bàbá wa olóyè tó pọ̀ nírúdín ni o. Adékúnlé alápènìyàn pé tí ọ̀sà ọ̀dọ̀ fi àjìyàn kẹfẹ́ òtẹ́mi ìlú. ìgbà ọdún dáìbà lọ́dún kan náà ni o ló máa jẹ́ ẹ̀fọ́ lọ́jọ́ ìbí sami àṣẹ. Happy birthday nírúdín ni bàbá olóyè mi. Màláíkà tó ń kéré ojú rẹ̀ dá o. Áńgẹ́lì tó ń kéré ojú rẹ̀ dá o. Ọ̀dọ̀ ọlọ́jọ́ ìbí òní ni ó gbére wá o. Lóní ọjọ́ kejìlélógún oṣù kẹjọ. Ọjọ́ yẹn náà lọ bí bàbá olóyè o. Aláàánú ni Nurudeen Adékúnlé. Òòrà àánú gbà lóní ọjọ́ ìbí yẹn. Ọkọ̀ àrísìkì mọ́ yá ṣàwùrí síká. Ìyá ọ̀dọ̀fin ẹ ò ní dá wá àti o. Ẹ máa pẹ́ ń lé bàbá olóyè dáadáa. Ọ̀dọ̀bí ajíran Nurudeen Adékúnlé. Alápinni etí ọ̀sà ò ní kúkú òjijì o. Bàbá Saheed bàbá Aminatu o. Bàbá Lọ́ládé bàbá Rukayatu o. Bàbá Abúsọ̀ ní fojú sunkún ọmọ. Mrs Olúṣọlá ọ̀ṣọ́bà mi o. Ààrẹ ẹgbẹ́ alájẹ nípínlẹ̀ Èkó pátá. Wọ́n sọ pákó fẹ́ kí olólùfẹ́ mi. Bàbá olóyè Nurudeen Adékúnlé. Aláàánú mi ni kí wọ́n má ṣe wálẹ̀ o. Kẹ̀ máa rí bá ti ṣe kẹ́rọ̀nà gbéga. Lọ́lọ́ oníṣẹ́ ńlá Muhammadu Adéwálé. Happy birthday Nurudeen ni bàbá olóyè mi. Oya tuti ìfìlà tọ́làdí. Tuni ìfìlà sábàbí. Tubudil ajá ìbàbí. Ẹ̀kúrí ìbímọ bá ọ dá. Tuti ìfìlà tọ́làdí. Tuni ìfìlà sábàbí. Tubudil ajá ìbàbí. Ẹ̀kúrí ìbímọ bá ọ dá. Oya ọlọ́jọ́ ìbí o congratulation. Ó kú oríire lọ́jọ́ ìbí ẹ o. Mo fẹ́ kó rí kí ẹ máa gbọ́ ni. Ọmọ òjòmú láṣẹ o congratulation. Ọmọ Ajíbọ́lọ́run sọ̀rọ̀ òkùn ní ìní o. Ọmọ olókun àjẹtì ayé ọmọ tẹ̀tẹ̀ fúnlẹ̀lẹ̀ lọ́bẹ̀rù lórí kí ẹ òpó olúwa láwẹ̀ fún o. Ọmọ odò ọba onígbò má bojú ẹ̀yìn. Àjèjì tó bá bojú ẹ̀yìn ó máa bọ́ lọ́rùn pàdé. Ọmọ yànmùyànmù o mọ́kànlélúgba o. Lójúde láṣẹ o ọ̀dọ̀ bẹ̀rù jẹjẹ. Abánijà má jẹjẹ ní bàbá olóyè o. Nurudeen ni o Adékúnlé mi o. Ó kú oríire congratulation. Olúṣọlá ọ̀ṣọ́bà mi lónìí kí ẹ o. Ààrẹ ẹgbẹ́ aládìẹ gbogbo Lagos. President Pausela o ní gbogbo Lagos state. Ó ní aláàánú mi ní bàbá olóyè o. Ó ní kí n kí ẹ ọjọ́ ìbí ẹ o. Happy birthday to you congratulation. Ìgbà ọdún tẹ bá lò